Den nak ka open mic tu pasti den disuruah partamo. Maksudnyo pasti den partamo. Karena ado sasuatu hal yang lupo den. Karena anda-anda semua akan menjadi season pada waktunya. Ah, itu stand up tu. Come back, come back, come back, come back. Kan jujur yo, den lah stand up tu salamo 3 tahun. Dan alhamdulillah, salamo 3 tahun tu pernah den dapek job. Lai, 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 pernah, pernah sakali. Lai, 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 sakali. Yo, pernah, pernah sakali. Siap stand up, den dibayia 2 rupiah tigo batang. Lucu lah stand up. Emosi den, emosi den. Karena 3 tahun den stand up, yo. Laku umua den tu. Langsung berteman. Den ndak pernah 3 tahun den stand up, den ndak pernah lucu. Tadi urang ndak takajuik, kok bisa lucu, yo? Kurang deh gitu. Emang serius. Kok bisa lucu gitu? Ah, kenapa gitu? Lah tingga palos. Parah. Lah cocok tu. Aneh. Atau beko mode Baim Wong. Mode Baim Wong, yo. Pura-pura gilo gitu, di pasa gitu. Jan pura-pura gilo, urang gilo se kanai tangan di pasa. Urang gilo asli gitu. Parah gitu. Urang gilo asli gitu. Parah gitu. Dan tadi, 3 hari yang lewat lah, yo, dan sempat, sempat, yo, sempat lewat di muko SD, yo. Den sarobok jo anak SD yang sadang bali mainan. Tapi den heran gitu. Padek duo nyo, den tanyo gitu. Padek duo bali mainan diak, iyo urang bacewek wan. Anak SD lo, ndak bisa bacewek, lah kena yo cinta tu. Sangan pipis se masih tagama-gama pai tu. Parah itu. Jadi, kalau model iko yo, dan saminggu kemudian yo, den tanyo nyo, ka manga nyo manuang tu, adiak tu, galau diputiah cewek wadah. Kalau model iko, model a lah generasi wak untuak ka muko nyo, yo. Model a generasi wak untuak masa depan nyo. Lamo-lamo nunggu lucu kiro motivasi. Dan saminggu yang lewat, den sarobok uli-uli sadang gendong anak, yo. Anaknyo rancak, cewek tu. Yo saking taragak gendongnyo, "Sini, sini, gendong samo om, gendong samo om." Terus tibo-tibo uli tu nyabuik, "Jan enak, jadi ko muko luntur," gitu. Disangko nyo ka kawin muko den. Parah. Asli parah. Lepaskan saja, Lutfi, lepaskan saja. Dia pernah caliak. Siko ado yang pernah nonton akun YouTube Oyong Lek? Hah? Ado yang pernah nonton akun YouTube Oyong Lek? Pernah. Dan awak pernah lo manonton yang lagunyo Oh, Oh, Oh aja ya kan? Itu 36 juta ado urang nonton satahun gitu. Samo jo akun YouTube den gitu. Satahun lo, 36 urang nonton, tapi kali ditonton. Ndak lucu deh, Pak. Lumayan, lumayan.